Memê Ala hîrê biray bîyê. A paşay bîyê yanî hîrna jî. Nameyê birayê qijî Alan bîyo. Alan. Her gu jû ponc şeş dolimî zewejîyo. Ewladî laj çinî bî. Vano, tabî kilame de vano, vano, Pirstikî vano sê birane. Hersî bira vano şayê bacarê Moxlistane. Bacarê Moxlistan bacarekî ezîmê pir giran e, li ser 666 koşan e. Her koşa wî de 1500 malê Yahudîyan e. Pirstikî sê birane, her yekî birî emrê heft jinan e. Her gu jû berdê ew emrê hewt cinîya, Rebane mi nedayê van zuretê mêrane. Laj nêdo ci. Barê 12 qantira sade anahtarê fekê xezno defîna bi hîn zengîn bîya. Derbaz beno, vano, bira vano. No malê ma û varê ma û na dinya destê ma der, ma çinarî benî, meşt şar beno. Ma se bikîm vano. Vano, ma na saltenet ca verdîme. Terkê sela bîme şîme, belkî Rebane mi êno çimê ra mi ewladê dano ma. Terkê sela benê. Hîrmina biray yiyecekê xo, içecekê xo, her çîyê xo cênê, axayê da. Tewranê xo cênê şonê. Zaf şonê, şerêk şonê, ma vacîme koyê Bîngol de vecînê fekî Çavkanî de. Cayê de rindek o, awizê buza. Benê pîya. Sifrê xo kurmîş kenê, non borê. Kalî piro vecîno. Kal piro vecîno ke her cayê kalî kulî rêm o. Yara, yara bere içinde. Hebê birayê bînî rûyê xo çarnenê ci ra. Alan Heq ra merzeno zere vano, apo vano, bê vano ma pîya non vano. Vano biko ez nişkîno non borî vano. Vano ez keno fekê to. Vano îlam ti mi de wena, ti ki nêwerê, tabî Xizir eleyhîsselam o. Mexsus kewtê dil, deneme keno, emrê Heqî jî bîyo herhal. Koçkê cêno, hejneno, beno goşê xo, beno pirinka xo, were ki nêkeno fekê xo. Vano ya Rebî, hemd û sena to şikir vano. Demek ki dest û payê ma weş ê. Na jî kerametê rindî bîya to da ma, ma qarşîyê to vejîyayîme, ma asê bîme. Bê çimê ra mi vano, ewladê jî bide mi vano. Alan zerê xo de vano. Ê, izirabê Xizir eleyhîsselam vîneno, hîn vano. Xizir eleyhîsselam vano, nonê xo ke venê, vano şima derdê şima çik o, şima kam ê, kot ra yê, şonê kot vano. Ha, hîkayê ma nîya. Vano, ya cêre şo, felan mala de vano. Çêneke tarîf kerd ci rê. Vano, qîza golikvanê. Felan male de vano, qîza pîyê xo golikvan o. Qîza golikvanê. Banî wî kusî ve qelişî de warwa ya. Mîna devê kusîyane. Nizam lêvê wî çîle qeytane, çîle tarîf keno vano, navê xo jî Zelîxan e. Berberê wî bikişîne bi perane, Xizir ci ra vano. Şo vano, ververê dayî pera bo, bide cayê bîya, Rebane mi miradê to keno, ewladê de lajin dano to. Ênî şonê piro cêrenê vînenê. Hêrînenê. Wazenê, cênê anê. Îşte zaman derbaz beno, domane nêweş kuna. De kilama vanê, hona roj nêşto, Memê Ala êno dinya, bacar beno roşt, hînî ki rindek bîyo. Hînî ki rindek bîyo. Birayê xo rê vajînê. Beno 7 serre erzenê binê hardî. Binê hardî rê eğitim danê ci. Yanî çiqa xocê girçî, alimê girçî, çi ke estê, sekulî eğitmiş kenê binê hardî de. Beno 15 serre vezenê dinya roştî. Ponsê xort tê derebeglîya, yanî derebeglîya her beg yanî, her axa da, her sulale de danê arê seçme, ponsê xortê derebeglî kenê xulamê dê. Her derê. Kenê zê împarator. Ma nê de na hal de ca verdîme. A şeher de zî hîrê birayî balıkçı bîyê. Şonê balixa, her roj şonê. A roj hîrmina biray torê xo erzenê ke tor giran o nêno. Girê danê gemê ra, oncenê kaş kenê benê dere ke vecîno ke astor bo. Aşme vana ez o, roz vana ez o astor. Astorî pêcênê. Bira o pîl vano ma bidîme wezîrî, wezîr hondê pera dano ma, o bîn vano ma bidîme melê, melê hondê pera dano ma. Bira o qij vano, erê vano no, ancak no leyeqê Memê Alan o vano. Vano ma beme bi cidîme, yalnız vano bazar mekîme, şima goşê mi ser bê. Ma ci ra vajîme ke ma lajê to rê hedîye arda. O ma zaf kir beno. Astor anê heya nanê ver çêverê dê, dormê astorî belkî 100-200 pîya beno top. Kam astor vîneno pêra kuno dime. Alan koşkê xo de verê cam de ronişto, se çim geno astorî ra, laskarê xo jî pay nêkeno, tev puça remeno. Vano leyeqê lajê mi ro şono. Dizgîn astor cêno. Vano oğlum, vajî fiyatî nê, vano fiyat çin o vano. Çik o vano, vano no lajê to rê hedîye ardo. Peki vano. Xezne başî ci ra vano oğlum nê bere bike xezne, hîrmina birayî çiqa şikînê berê honde her guju. Çiqa şikînê. Arê özel virazeno astorî rê. Sandiqê kişme keno astorî ver. Xebere danê Memê Alan, Memê Alan êno astor vîneno, beno maşiq astorî. Hondayê astorî ênî çin yanî. Zamanî gel orte ra derbaz beno. Xulam zor dan ci vano ma defê şehir ra vejî, mi ra çay çi çin o. Şonê, maya dê musade nêdana. Tabî nê jî vatena bê vatena pîyê xo hereket nêkeno. Apanê xo, amojanê xo. Kulê tapêşê ci benê. Welhasil kelam xulam nê xapnenê. Vanê arkadaşım, ma tu çi kesî kere ya. Nê vano ma çi zarek başîme. Memê Alan xapnenê. Tabî astor de zerê şehir ra vezenê, astor qeyda der o. Nêzanê qeydan astorî ya kerî. Hurdma nigê dî verî qeyda der. Şehir ra ke vejînê, xezalê xo şanena fekê raye de vindena. Memê Alan o baw. Gencî yo. La wele vano ez ney bicîrî de xulaman bidî werdene. Se qamçî dano astor, astor vano xatir bido. Raya hîrê şew hîrê roj beno de baxçê Şah Perî de vejeno. Baxçê Perîya de. Memê Alan beno pîya ke doman nêcêrone. Yanî honde ke damarê ningê astor nêvisî. Gonî gonaşî de astor bîyo sûr. Damarî neredeyse damarî de visînê. Be, qeyda de remo astor. Zaf üzüntü yo, zaf mereq keno. Mereqê pîyê xo, maya xo keno. Na çimê ma de xo ser de bonsê xortî keno, qatê astorî keno, halê de keno, fitirmîş beno. Zaf derîn üzülmüş beno. Meredîno ra qaputê xo erzeno xo ser, surata dîya jû tevera wa. Çimanê xo cêno ke rakîyo, qat keno ke çênê Şahê Perî cor de amayî çuçikê, hîrê tenî çuçikê, hîrê way. To zonê dîna zano. Minê hardî rê qey şak bîyo da. Zonê dîna zano, hurdma way peranê xo nanê ro, benê çênekî kunê zerê hewze, waya qijî peranê dîna cêna vazdena ra vana, mi ra raşt vacê, no mêrik kam o? Şima ke mi ra raşt nêvazenê, ez pera nêdono şima, no kuşt ra şima hewze de pêcêno. Erê vano bîya peranê ma bide ma, way vanê. Îşê ma bi mêrik nîyo, to mêrik îş ma nêkeno. Nê wele vano ez lazimîya pîyê xo xo kişeno. Erê vano, nê vano, no Memê Alan o vano. Dayna Xizirî ya, astorê dê jî sirr amo. Vano nika zonê ma bizantêne. Biyamêne, ano perê xo ma jû ayta nanê ro, no perê ma bortî na hewze ra dêne. Nika na astora kerê nigê xo bîrî weş. Qeyda de ya kî lew çima ra rê bivatên to ez kot ra de mi bena ja. Kulê hewza awe kenê xo ra vejînê. Firdarê şorê birayê mi per vîneno. Keno ningan astor, astor beno weş. Per keno axwe ra, keno ningan astor beno weş. Qeydan de keno ya. Lew dano çimanê dere vano bozo to ez kotî ra de biberaja. Qamçî dano piro, wela qat keno ke se ponsê xo ca verdo, olduğu gibi cayê xo de vinetî kulî. Tersa ra kes xo nêlew. Zeke rojê de kuno. Tek tenê şono çê, keyf, eşq, zewq, deb û dewranê dinya de. Êdî na de mabênê dîyarê çênanê Şayê Pîrî ya. Waya qizê ka zaf rindek bîyo. Zer kera ci ama para etmiyor. Ti însan a, pêrî cumê de derbaz nêbeno. Vano dayê vano, şima û Heq kerê vano, rindîya nê de kes esto dinya de. Cinike. Herê vano, çi îşê ma bi dê kewto dika vano, bê va xo rê, raya xo de, wij raya xo de. A ben derbaz, yew vano îmkanê çin a, şima gere mi ra vajê. Mi ra vajîne. Erê vano, rindîya dê de vano, jû esta vano. Kam a vano. Vano Cizira Bota ra, waya mîrî ya, derçina Qere Tacdînî, Arifî Çerkî ya, hîrê birayî bî. Qere Tacdîn bira pîl, Arif bira ortên, Çerk zî bira qij bîyo. A jî waştîya Çerkî, Çerkî rê waşta. Layê Xidir vano, a vano. Vano, ez aye ma nêzano. Ma gerek nîya biresîme jûbînî. Ser restîme jûbînî. Mümkün mertebe var mı vano. Vano, îmkan çin a vano. Çêneke dazlîya pîyê xo benî ci ra tersenê. Yanî çift ra berzo verê dîya geçerlî ya. Seba derc vatena day kenî vano. Ma şîme text û tacê çêneke berz kî bîyamît. Sonra bacar Cizira Bota ra kî textê de ra va, beko fesad remil erzeno vano, şeher ra vano, vano kes mekyo ra vano, waqat vejîno wiro. Şeher nêkuno ra. Nê hîrmina wayê pênê Şayê Pêrî ya, şonê di Sûrîye de derbaz benê, yanî mezela kuştîyayî de kiçik kotî bîya, kamcî de şeher de ra, yanî Sûrîye. Şonê aja ra wele anê şehir sere kenê vila, şehir kul kunê. Benê textê Zîle ra berz kenê anê qarşî Memala de nanê ro, Memala hewn der o. Hîrmina wayê çuçikî cam de goş danê ser. Dutmîşî Memala kenê, Zîle bena şerq, Allah Allah. No çik o? Cemil o, no mêrik kam o amo? Ay ta de hewn der o. Memala kenê heşar, Memala tewle hewn o. Ê û Zîne bira, kilama erzîno jumînî ser bira. Zîne ra zaf heqaret keno Memala, vano kam çi zano ti kam a, kotî ra ama, ti ama ti çê mi de çi îşê to esto? A jî vana lawo vano, ti kam a vano, ez qoceman Zîna Zêran o vano. 40 carîya mi esta vano. Ez waya mîr û mîr bacarê Cizira Bota de şaye bacarî yo da. Mîrê birayê daye. Vano se ti na kelîme mi ra vana? Welhasilî kelam. Welhasil zaf ki jumîn de kilaman ke vanê anê benê. Zîne vana 40 carîya mi esta vana. Ez nika ke veng ke 40 carî ra kerî vano, ê mi xalqa tu purt kerî. Mem ra vano. Mem jî vano ke tu 40 carî esta vano, ez Mem Alan o. Ê mi ponsê xortê Derebegî de xulamê mi. Ez ke vengê xorta ra kerî vano, çica çica gizma de perda goşê to visîna. Zîne veng kena carîya ra, carî feqîr kotî ra, 7 serrî ama. Xo ra 7 serrî ama oda Mem der a. Carî feqîr kotî. Herî vana, du sey sergara, serkara dîna bîya. Zelîxa, Zînî, carîya de çêna Bekî bîya, namê xo zî Zînî bîya. Carîya xo ya jûye. Vana se vega kam dara kese çit nêvejîno. Herî vana wad bone. Şima şodir cilve kenê xo kenê çimê mi. Şandê jî vano, waqat bêro mi ser, şima hewn de mi nêeşnenê. Ez naye şima rê nêverdan. Mem vano tu xelesîya, vano heya, vano de vano dora min a. Goşanê xo vano perda ci ke, vano dora min a. Se veng keno piro, bere qijû vîca çêvera. Ponsê xorte demek olsun. Ana baba gülür, vecil ve çêver lo vano mi şima denemiş ke çî sür ya cêrê. Çêver de van vindeno, van lo van, mi sima denemiş kerd vano. Ya jî çî çin o. Cenîyan şono wesîlî kena, benê maşiqê jubînî. Benê maşiqê jubînî, destê xo jubî ra nêbeno. Mem Ala destê Zîne beno, îştaranê xo jubîn de virnenê. Destê Zîne beno, astor musneno ci, beno xezna pîyê xo musneno ci, beno önemli çîkê xo esto, kurî musneno ci. Nafa jî maşiqê jubîn benê, nêkunê ra. Waya pîlî, waya qijî vana, waya mi qet eşma girto. Madem ki vano ma raştayê jubînî, jubîn ra mefistê. Madem ki vano ma raştayê jubînî, waya vano jubîn ra mefistê. Qet bîyê maşiqê jubînî vano. Waya bînî vana, erê vano tu goş nêna ser vano. Kilama de vano heqareto ke Zîne ra kerd. Esketega, ma jî esketegî bi. Meşte nêge, ginê nêge ra, Mem Ala ci ra vano ke kam tu zano ti kot ra va. Ti cina pêrî ya. Özelliğe tu çik a, ti çi kes a. Ci rê beno serevde keno, serevde dano piro, aca esketega gurre daye veceno. Ma jumla vistenî, vay etmeyleme, pere nîken, şonê wela kuştî erzenê hulma ser, hulma kule ra, textê Zîne vaznen ra benê çê de nan. Benê jumla visnenê, Mem beno heşer ke oda tip û tala ke çin o. Ne în o, ne cîn o, ne pêrî yo. Xêx o, edel o, bedel o, aqil şîyo, sewda menda, se keno nêzano. Lo vano çik bî, ney nesîbî, mi hewn dî. Çi bolatê ma mi ser de no çik bî. Hebê heşê xo ro serê xo şono. Vano ya mi Zîne ardê îtalê to xezna ra, vano mi ardê îtalê to, mi ardê îtalê to, şono lê astorî. Destê xo pişt astor çere vano, bozo vano, Zîne vano destê xo nîya to ra nêçarna, destê xo se çarneno ki nîştarê Zîne vêç kede. He, tabî qades to jubîn ez falan caro ez kam o no falan. He, wellahî doğru ya. Aynî nîştarê xo cêno, şono lê pîyê xo. Mumkun nîya, şono lê maya xo. Mumkun nîya, tabî ebe kilama. Şono lê apê xo, lê amoja xo. Kenê nêkenê kes musade nêdano. Uf! Mumkun nîya, tabî kilamê dîne zaf acî, zaf derdê cîger kemer nêmusnono ya. Ti lacê xo bîle bîle ser ruştena. Feryat zaf o. Qat kenê ki çare tede nîyo. Alan vano ki 40 roje vano, mudet bide mi. 40 roje tepîya vano, şona şo. 40 roje mudet dano, 40 roje de dormê bajarî kulî keno sur. Îmkana kalto sera vazo çin o. Yanî pêcî ra nêvejîyo ha. Bajar ra, şehir ra nêvejîyo. Yanî ma vajîme 10 metre, ti vaj 20 metre. Yanî kelbez altı ser kilîdo. Birayê mi xatir ma û pîyê xo ra wazeno, Alan ci ra vano biko vano. Ez zulmîş nêbeno vano, meştê ki ti şîya vano, rindîya to bêqusur bêbanî ya. To rê beno serevde vano, kes nêzano ti lajê kamcî gawanî ya şuwanî ya. Rindîya to bêqusur û bêmanî ya. To rê beno serevde, to ra vanê ki bawo, rindîya to bêqusur û bêmanî ya, ama kes nêzano ti lajê kamcî gawan û şuwanî ya. No eser to dejneno dosto, bê na manîye ra vazgeçme, meşo îşê to bîşa nêkewto. Hayır vano, xatir wazeno, heqîbê kenê pir erzenê pêdê, heto jû anqut, jû elmas. Heqîbe. Nata vazdano şino, bota vazdano suro qurtulê şino. Vano, bozo mi qurbanê to vano. Lew nano çiman astora, qamşî dano piro, du ersenê kil dano yallah. Şono. Manê raya fîme Beko Çuxil remil erzeno. Tabî mesela na kelîma, na şanikê, na temsîlê ki ma 10 deqîqe çikê, to ki kilamî vajî nêm saet a. Bek remil erzeno ki Mem Ala filan deqa de, filan sanîye de, filan saete de kuno bajarê Cizra Bota. Astor ano. Raya hewt serî hîn vanê. Raya hewt serî, hewt roja de astor êno. Astor ser bîyo da. Çêna xo ra vano, çênê vano, meşte vano, na saete de vano, Mem Ala kuno şeher, fekê zerê teverê şeher de şolê Zîne. Nê fîstan de Mem Ala na dîya. Bicêrê vera. Nîştanê daye ci ra bicê. Vacê ewro bide mi. Tevir nê fîstanê xo ra. Bijêrê vera vajê ti axîna zerrê xo kena bide mi, Zîne dana to. Merasim. Axîne hasretê pê xapnena, ê fîstano ke Mem Ala dîyo, qilif de. Niştane jî cila cila kena bêçika xo, êna zerê teverê şehir de robar nana ro, robar kena Mem Ala piro vecîno. Veng kena piro. Vana, no raya to sera ti şuna koy, qat keno ke Zîna. Rûyê xo gureto tabî. Vano qatê no nîşanê min tuyo, bêçike musno ci, evet. Nîşanê diyo. Haw, kilam erzeno astor ser, astor nêge nênewno. Keno nêkeno astor nênewno. Zaf kilama erzeno astor ser. Zîne erzena dêse, namê daye Zînî bîya. Çêna Bekî. O erzeno astor ser, qat keno nê, vano astor zerrê xo de duyayî keno, vano ya Rebbi alemî vano. No xêx nika weqat vejeno, peydo beno poşman, înşallah derbaz beno. Hona ke weqat nêkerdo, gijilgekî ravazne, var ya, vanya cêrê ma vat gijgeleke. Gijgelek. Gijgeleke vano ravazne, xeylîya serê ne berz kero, vano naye bînone. Gijgeleke na xeylî vazeno ra ke Mem Ala vîneno ke Zîne nîya. Erê vano ti qey mi xapnena vano, bêqewlî, esatsiz vano. No çik o, çi hal o ti de, no kotî ra to ardo? De vana, bê soz bide mi. Ti ke Zîne arda mi bena kena carîya xo yo, carîya daye, ez tayê weseta to rê keno. Ti ke soz nêda mi, raya to ya kerdîya, ti bere pêş nêbeno. Erê vano soz bi ez to beno. Vano, ti nika ke şîya kewta çêverê şeherî, pîyê mi Beko Çuxir ci ra vanê. Vano raya to de bekle kero to. To ra vano ke ez apê to yo. Na hawt roj, hawt şewî yo hewn nêkewto, çimanê mi raya to bekle keno. Çimkî o zano ti kamcî saete çê ra vejîya êday ta. Vano ti ke şorêne meymanê pîyê mi benê, pîyê mi vano fesad o. Weqatene weqatano to ser. Vano ti zengî astor ra de vano, astor nê morekanê vilê dî visneno. Keno vana hetanî ku moreka top kero, tu kura şeher de di raye. Raya jüye bacarê cambazan o, jüye jî bacarê şehirî yo. Ti ke kewta bacarê cambaza, ti ke lajê Heq bî jî, astor to ra cêrî. Xora lenî. Yanî çi kewt çi, çi ra nêvecîno. Xatir jübîna wazenî, êno çêver qat keno ke axayê mi Beko Çuxir raya sera vinetîyo. Wey mi qeda û bedayê to bicîrî, yaqîş onceno ci. Cêneno beno ci, vano zafê tîyo, vano. Na hawt roj, hawt şew vano, hewn nêkewt, çimanê mi raya to bekle keno. Ma şîme çê ma. Keno, nêkeno mumkin nêno, zengîn dano astor, astor moreka visneno. Heta Bek moreka dano arê, no xo şaş keno, kuno bacarê cambaza. Bacarê cambaza. Bacarê cambaza de fiyatê astor vejîno 999 zenî, yanî reqemo girs o. Yanî çax milyon çi bî, çi bî, kam zano? Milyon, milyar, trilyon çika waxt. No qat keno ke astor ci ra cêrî, desto keno heqîbê kulmê anqut erzeno, jû keno na het kulmê, ewk jî elmasa erzeno na het. Jû kemere de anqutê kuna destê baş cambaza. Cambaz baş. Kuna dî bîn qat kemere keno, lo lo vano. Na kemere nê şeherê ma herînena roşena. Nê bêbavî vano di kulmî eştî, heqîbê ci pir o terke der o. La o vano qarşî mekerê, no gucê ma, gucê pîyê ma nîyo oğlum. Teca mêrikî rotene çin a, vinderê. Cambaz başî şono lê Mem Ala vano, şêrê mi vano. Tama nê şêrê evet vano. Vano, ez to rê wesetî keno. Vano çik o, vano biko vano. Ti ke bi fesadîye pers kena şo çê Bekî. Ti zengînî, xanedanî pers kena bê çê mi. Meymanê mi be. Zengînî, xanedanî pers kena bê çê mi, fesadî pers kena şo çê Bekî, bext, îqbal jî pers kena şo çê Qeretaş dî. Qeretacîn lajê apê Zîn o. Hem jî vistewrê de. No vana şon çê Qeretacîn, Qeretacîn jî hewnê xo de Mem Ala vîneno. Hewn de vîneno. Qat keno ke piro vejîya pîyê hewn o, sarmişê ci beno. Beno çê xo verê çêverê de beno ana baba günü vano, no, no pîya rindek kam o kot ra. Zîne bena têşane, carîya xo ruşnena awe, namê carî zî Dursê bîya, Dursine. Dursine êna baxçe ra awe berune, qat kena ke verê çêverê çê Qelê Tacdînî baxçe ra nêzdî yo. Yanî ma vajîme xas baxçe. A çax yanî baxçe nîya çêrmîs ke çîmten lo, vat xas baxçe. Vat law no kam o, no çik o ver çêverê çê Qelê. Çolayê vejîya. Kup ca verdana şona. Qat kena ke milet henîno, ana baba gülü kuno. Qatî cor kenî. Surata Mem Ala de cam de vînena, balmiş bena ginena wara. Heşarê xo bena ke tumanc ningê de çinî. Allah. Teknen êna kupê xo kena pir, êna ke Zîne 40 çû ardo kerdo hazir. Vato, waz bo ez nê 40 çû der çikirên. Yanî vano, erê vano, orispî vano. Na di saet o têşan o, çik o vano. Mi rê yatırmış feleqe ke nîne vano, mi ra pers ke va derdê to çik o. Çik o vano. Vano, ez şîyo awe vano. Mi qat kerd ke verê çê Qelê Tacdînî vano, ana baba günü ya vano. Vano mi mereq kerd, ez şûr, çik va ez şûr, mi surata jû însanî mi de cam de dîye, ez balmiş bîyo, ez qat tumanc nîga bide. Tumanê mi jî berdê. Zîne zana Mem amo. De vana şi kes ra mevace. Anî kincanê xo mi rê vece, kincanê xo bide mi, ti kincanê mi cê mi de roşe. Kincanê daye carîye cêna, kupê xo şî kena destê xo, êna awe. Zîne bi xo. Eke êna awe, Mem Ala cam de Zîne vîneno. Zîne vîneno. Êno ke xo cam ra berzo. Qere Tacdîn vîneno. Qat keno ke, o maşiqê ne yo. Êno ke xo cam ra berzo me. Mem Ala ra vano ke bira vano. Usilê ma de vano, meymanî vano, gerek astorê xo bera awe de. Pê şorê beresê jubînî, qet egît ke. Hay hay vano, bira, astor onceno beno. De Zîne Zîne awe dana astorî, ebe pêşê yeteganê xo dana astorî weno. Sarılmışê jubînî benê, hîn balmiş benê o maç. Qere Tacdîn qaputê xo verzeno, verzeno hurdima ser kes nêvîno. Şemşêrê xo jî vezeno, vano, geliş gidiş yasak o vano, kam ke xo beno kişeno. Hîn pîyade şêr bîyo. Se bext bîyo, se îqbal bîyo, hîç yiğit bîyo yanî. Velhasil Zîne bena heşar ke qaputê Qere Tacdîn nas kena. Fizîrîna şona cayê xo, Mem Ala jî beno heşar, qaput erzeno hermanê xo ser û şî. Muhabbet, zart û zurt, son qesay. Zaf rind, zaf temîz. Qere Tacdîn vano, bira vano ma çend birayî, vano ma hîrê birayîme. Vano jû no çar. Lê dê de nêvano ha. Lê Mem de nêvano. Hîrê bira birayê xo bi xo qesî kenê. Vano no birayê ma jî bî çar vano. Ma nê birayê xo zewecnê. Qetî. Ano se ano qeyda. Vano zewecnenî vano. Meşte vano ez cîna xo süslendirmiş keno, püslendirmiş keno. Verê cam ra berz berz keno. Qatê cîna bikero, cîna xo don ci. Tamam. Söz, söz. Xo ra vano. Bextê a çax bîyo. Hetanî ke zî reşto ci vatê bextê Qere Tacdîn yo. Tamam. Tabî pîya hîn munevver bîyo. Arif vano, birayê dê qij vano, Arif vano, ti jîn kena vano, ez jîn keno vano. Cîna mi jî gurte vano, ez vano söz. Çerk birawo qij bî, waştê Zîn o. Çerko vano, ti jîn kena vano, ya vano, ez jîn keno vano. Eke mi gurete vano, ez dano ci söz. Ayta girê dano Qere Tacdîn. Wela ez zano ya. Şodir cînîya xo ano. To Mem Ala qayçînî keno. Cînîya Arif jî qayçînî keno ke Zîne vîneno, êno xo berzo vano tamam. Bira vano, tamam, Çerk jî vano, tamam vano. Yalnız vano, mi rê çî derd o. Vano, çik o? Vano, Zîne vano. Jîna vano, we mîrî ya. 40 carîya xo esta, aseletlî ya, soylî ya. Rindîyanê kêser ra çin a, vano lajê kamcî şuwanî, kamcî gawanî. Yanî a çax vano heywax wey vano. Pîyê mi mi ra va, Mi vatena pîyê xo nêkerde, xwezîka vatena pîyê xo bikerdêne. Merasim danê ci, çarneno ano, Zîne qerar danê ci. Ben Bekir reme lerzeno. Tu, vano hajîrê dê Mem Alacî. Ma êndî forsê mi çinê rê beno. Êno lê mîrî vano, mîro vano, çik o vano. Vano na çend serrî vano, wela kuştîya vano, nîyarda mezela birayê to, pîyê dîna yanî. Vano wele na ponc ses serrî vano. Dîna buruşte welî biyarê. Welê jî raya hîrê aşman a. Tabî apê dîna mîrî jî ki vato çi, nîna nîşkito. Emrê dî dî bî. Venga ci dano vano, vano, na çar ponc serrî vano, şima welê nîyanê, mezela birayê mi vano. Şima hîrmena birayê ci gere şorê wele. Apo vano, jûyê ma îta vin, hayır vano, hîrmena pîya şorê. Êno cîna xo ra vano, Qele Tac de vano, çênê vano. Ma şonîme. Birayê mi vano, cîyê xo jî vano, îta zere de keno, ti ben erzena. Asla tever nêverdana. Kam beno bibo, yasak o, diş, diş, nêverdana çi. Hetan ke ez amone. Soz, soz, bext, bext. Tamam. Ê ki kunê raye, mêr pîya ruşneno Mem Ala rê. Mem Ala cinîke nêverdana. Rojê, dide, hîrê, çar, ponc, şeş, 10 roj, 20 rojê hînî cinîke direnmiş bena nêverdana. Têpa Mem Ala vano, waya vano. Ya waya camêrdo qanûn mi çî nêkeno. Vano vinde şorî. Vano bira, meşo. Yeno ki pê cinîke nêşkîno. Mem Ala êno huzurê mîrî. Mîr û Mem Ala tanişmîş benê, dilxwastik fişkê kay kenê. Dilxwastik çik o? Mi va çi o? Qebul kena, şert açık nîyo ha. Evet vano. To va çi ez qebul keno. Dilxwastik. Mîr pê Mem Ala nişkîno. A roje yirmîş keno, roja bîne yirmîş keno, roja bîne yirmîş keno, roja hîrina. Fesad Beg ci ra vano, yo vano Zînê bîya vano. Qarşê dê de rol vano, çi bi dê ke gile Zîne xo şaş keno. Ta ça yirmîş keno. Roja bîne Zîne ano, qarşê de nano ro, jî Mem Ala qafike ver de ra, jî qarşê dê de ra. Çerkî yirmîş keno, mîrî yirmîş keno, son hamle wa. Mem Ala vano, e vano bo vano. Şey, Beko Çixil. Vano, va ke Mem Ala maşiqê Zîn o. Vano va ke zûr keno, çi maşiq o va ke. Şoda bî va ke Zînê qarşê dê de linga sera vinete, vano to rê qat jînê kerdo. Çi maşiq o, çi zûr o vano. Mem Ala qat keno ke heqetê Zîn a. Xo şaş keno. Mîr verdano ci. Merdano ci vano, bira vano. Ez to kişeno, kişeno, kişeno. Ebi zincîra girêdano Mem Ala. Mem Ala xo lewneno, jû jî nêresî. Nero vano mîlî biyar, çiman nêvejîne. Qalê mîlî kenê, Mem se dono zincîra, zincîra darmadağın keno, şiro onceno vano bêbextê mi kişeno vano mel'un. Erkek nîno vano, vejî qarşî bî. Ya vano, mi ti denemiş kerda, xêr o. Saf bîyo, dust bîyo yanî. Zaf xapneno. Se keno se, Mem Ala bütün engellere yok keno. Quweta to vano, çik de ra tismê to vano, di bujanê, bujê astorê mi biyarê, nê hurma biçikanê mi girê, nê fistin. Astorê xo ra jî güveno, astor dê ra baş ke top ez teferê heq rê vedan. Şonê yağmey mi var, kam fêz astor ra şono. Hawt şewî, hawt rojî astorî gêm danê ci, astor têşan vêşan, têşan o. Hawt şewî, hawt rojî. Req û şerab kenê têmîya, hurna awe de danê astorî. Astor weno, birayê mi ninga xo ver erzeno, beno serxoş astor. Gireno wara. To bujê çika peyra ci ra ke ber sor xo nênewneno. Bujê benê bêçikan de girêdanê. Keno ke nêfisteno. De vano ma bikişîme. Belkî vano xêr vano, to ki no kişt vano. Qere Tacdîn vano, nî şehîr alt üst jumîn keno. To çi kişeno? Mi çi kişeno? Ma vano ma se bikîme? Vano nê berze zîndan, zîndan nêmo jû awa. Vano No ke çi duayê bikero, Heq Teala duanî ano ca. Belkî no duayê kero, vano Heq rûyê bij, Heq rûyê de cin, ma ci ra xelesîme ra. Cin o mesref de bikerî, Qere Tacdîn ma kula darmadan keno. Ben erzenê zîndan. Bardo erzenê zîndan, cayê axwe nîyo no. Yanî hepis o. Zîne zerna mernanê kul dana, binê hardê tunelî virazena. Şodir lê Mem Ala der a, tan şan, şan de çê der a. Tunel ra şodir şona lê dê, şan de şona lê mîrî, birayê dew şona çê. Meko fesel ra bile to, ma ci rê çi heq fîşto kar. Zînê hero lewe der a. Ma se bikîme, vano berzê nî quyî bixarasî. Quyî bîya, nêmocî axwe bîya. Mem Ala erzenê quyî, heta nak axwe der o. Tabî eşqanê Zîne de zî Mem Ala hîn zano ke zerê orxan doşek der o. Çimkî eşq îlahî o. Varlixê de zaf girs, Heq nasîb her kes nêkeno. Ben erzenê ci. Hîrê roj xo mende ke Qere Tacdîn bêro. Lawo vano, kuyî ra nêvejê vano, Qere Tacdîn bêro, halê nê bîno. Ma perîşan keno. Tabî bek zano, beno ebe qaba quwet. Zern û xas û qutnî de, Zîne de keno, xişena Zîne. Pê Mem Ala duayê xo ra bikero ha. Yanî îsteksiz de zor danê piro. Ebe dowul û zurna ruşnenê serê quyî, la kerzenê ci, Mem Ala cêr oncenê. Mem Ala qatê Zîne keno ke xam û xas de xişena. Qatê xo keno ke çi qatê xo keno. Nak ra cêr bîyo kevze. Ya Îlahî ya Rebbî vano. Qatê halê mi ke, qatê halê mi ke. Seba naye ra mi maya xo, pîyê xo, apê xo, amocê xo, heval xo gore kule eştî. Mi vatena pîyê xo nêkerde. Maya mi mi ra va, mi vatena maya xo nêkerde. Ya Rebbî, hona ke rew tu rî bî. Se quyî ra vejînê dîyar, teslîm beno. Mireno. Mireno. Qere Tacdîn jî yeno, vîneno, vano hal mesele nîyanî, tabî nêtorenê Zîne zî qesî bikero. Uf, cenaza virazeno, dar virazeno, çar dara. Cenazê Mem Ala nano dara ser. Daro jû o, hîrmena bay jû Zîne kunê bine, dormê şehîre çarnenê. Mem bek remel erzeno ke hîrê şurke tamam benê, beno weş. Cinîke pera dano ci, vano şu ana vaye de dayma nê pirçê xêrî bişî. Qere Tacdîn ke to ra pers bikero, sansê ma. To ra vajo ti nê se kena, vaje ez pirço qer o, şuno keno sipê. O to ra vano ke kelpê, pirço qer se beno sipê? Ti zî vaje ma meyîto ke merd se beno weş. A çax vano Mem Ala nanê ro mireno. Pêşîrê ma xelesîno ci ra. Di şurî derbaz beno, şura hîrêna êndî ma vajî zaf şenik mendo. Îşte tabî emrê Heq jêde bî. Qere Tacdîn pîre ra pers keno. Vano çik o dayma ti de na raye sera pirçî ra? Vana wile vana beg vana no pirço qer o, şuno keno qerqaş. Nînê kopek vano pirço qer se beno qerqaş? Ma vano meyîto ke merd se beno weş? Ti çarnena. Vano wulay no mantiqlî yo, Mem Ala nano ro. Mem Ala nano ro. Mezela de kinenê, ben defîn kenê. Hîrê rojê xo ben tamam, Zîne zî nême mirena. Qere Tacdîn vano. Şono mezele dano ya vano, qatî îdalî yo. Eke zey to bone, ti xelesîna, eke zey mi bone, zerre to ra nêverdano. Ya vano, şu ya de vano. Înî mezele danê ya ke nak ra cêr her kes mezela xo der o. Nak ra cor zî o duwar bîyo yas, virana de jubîna araq dî bî sîya. Hewn şî derî. Çax Qere Tacdîn şûr xo vera onceno. Zurret ci ra nêverdano. Bekî fetelneno, ano pê hewt tuma de reseno Bekî, vano şu dano vilê dê ra, vilê dê perneno, çilka gonya dê vana pereno, ortê hurd mezela de bena sincî. O nika na mezela dê sera, na mezele sera kîşta jumîn derî, gulî benê ke ya, sincî nêverdana ê gul beresê jumîn.